Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Adorang so masuk kita tu acara permingguan di Arianon. Jumuluma tabigi kor sianana kota remaja. Pararap, bagaikan air sirami tanah gersang terasa sejuk menyegarkan, bagai cahaya mentari hangat memelukku, damai di jiwaku. lembut indah tutur katamu, terangi jalanku, menghibur hatiku, memberi pengharapan untuk selamanya, sampai selamanya. Perkataanmu bertumbuh di hatiku, siang dan malam selalu ku renungkan. Janjimu yang indah, ku berjalan di dalamnya. Pararap, parapap, Bagai cahaya mentari hangat memelukku, damai di jiwaku. lembut indah tutur katamu, terangi jalanku, menghibur hatiku, memberi pengharapan untuk selamanya, sampai selamanya. Perkataanmu bertumbuh di hatiku, siang dan malam selalu ku renungkan. Janjimu yang indah, ku berjalan di dalamnya. Ku ingin selalu mendengar suaramu, dan ku renungkan setiap waktu saat kau milikku. Untuk selamanya, sampai selamanya. Perkataanmu bertumbuh di hatiku, siang dan malam selalu ku renungkan.
indah, ku berjalan di dalamnya. Untuk selamanya, sampai selamanya, perkataanmu bertumbuh di hatiku. Siang dan malam selalu ku renungkan janjimu yang indah, ku berjalan di dalamnya. Untuk selamanya. Ada orang so tamulai marhadaulaton marsawar doh debata tapake ma tiki sangobas laho martang yang di bagasan rohat tabi martang yang mahita. Amen. Tapuji Tuhata marede mahita. Oh
Mar hite-hite goarni debata ama. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nama mulus do anggo portibion rap dohot na pinangido ni rohana. Alay namian rodi saliling nililing na do na mangulahon lomo ni rohani debata. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ali Tuhan debata ama nami, nung marpungu hami dison, di ari na pinarbadian mi, say buhay mapinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha kami manangihon hatam na badiyay. Jala ringgas kami manibangi dohot upeo pahatam, di bagasan rohanami. Asapos rohanami martangiang tuho, urupi mahami, asahu parahasayak kami akka ari-ari ningolu nami na poddoki. Saya pamasuk mahami Tuhan ngoluan sa liling-nililing na. Pujian nami mahodisi, mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji Tuhan ta marid mahita. Tatangihon ma patik ni debata di minggu sadarion ima natar surat di Matius bidu 5 ayat 10. Naing songonima marsinodang palitomuna di joloni halak asa di ida akka pabahena muna na denggani asa dipuji nasida amamuna na di banua gijangi. Ido sahatna atong rap mangidogo ko mahita siya Tuhan debata. Ali Tuhan debata say pargugo imahnami mangulahon na humbar patikni. Amen. Tapuji Tuhan ta maried de mahita.
Tato poti madosata tua dopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohan na sumurung. Na pungudo kami di jolom martangi yang tuho. Idada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asiniruham na gudang ido. Saya si marohami da sadok bangso nami. Se sama dosa nami saluhut na. Saya sungguli maroha nami. Asa muba roha dohot pangalahon nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Si panguluhami. Amen. Baga-baga ni debata. Taringot Tuhan sesan ni dosata. Songonodo hatani Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi aka pangalawasim songon obun. Jala songon obun manorop aka dosam. Saya mulak maho tuau ayau dosi paluaho. Hasangapon madi debata na digijang. Tapuji Tuhata marede mahita. Tatangihon mahata ni debata epistel di minggu sadarion ima natar surat di buku Pesalmen bido 42 mamukas yan ayat sada sahatro di ayat 12 tajahama marsikat soring ede si podaun si anaka anak ni si Kora. Mauas dotor diku di debata na mangului adiga petol hasau asahui da bohini debata molo sapala marningo tau disi jadi use mahu hilala rohaku di bagasan nauduriau na jolo rabdohot akka na torop manopot bagas ni debata huhut marsuara olop-olop dohot puji-pujian rabdohot akka na laho marariraya. Tuki dorohaku di bagasan di baheni marningot doa diho sian luat martopihot Jordan dohot sian Hermon siat dolok misar. Alai di parbaga-baga jaho bado asini rohana arian borngi pe saya mamuji jala martangi yang doau tu debatani ha nguluaku. Nunga magopu hian holi-holiku lam diisahya kamu suku doau. Ai di pardadati nasida do ganupari maddok tuau di dia do debatam
Ido sahatna martua doakan atu mangingon ngatani debata jala nau piopsa. Amin. Tapuji Tuhata, mari demahita. Tidak koma hapor siautai songon na hina tidak konidong atas hapor siaon disadok portibion rap mahi tamadok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosa na tumo palangi dohotan au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhan ni si Maria na gabi-gabian siya todi parbadia adorang sobaguhan ido tuhaka na tumaon na birnit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajan do ibadah di gau pinarsila na tuwa turu nung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siam ni debata Jehovah amanai pargugo na soatu dosani disima ibana pai mahulak sogut tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohon na mate au porsea di parbadia jaladong sadauria na badia uria atau paniala Kristen akka na badia roho dilasesani dosa roho dihatai na maddo ulak mangulu sogut daging ni halak na mate roho diawaluan na surasuda. Amin. Tabigi makor ina glori sola fide diudutima buat paduan suara el fico. Suang dosa sude, panon wota.
Tapi gema tinting nang masa dohot nanayang si pamasal di Huriata. Kita Guarni minggu doho topik. Guarni minggu sadarion minggu parjolo dung trinitatis. Topik minggu ditaluho Yesus todina jahat. Barita nasorang. Di hari Selasa tanggal 20 April 2025 di bahasa-bahasa otua debatado sadadak-dadak boru di keluarga Benri Aprianto Hutapea Inata Berta Sabatani Boru Gurning Sianwek Kramat Jati Hipas Dodak Danaki Suaksongoni Nato Rasna Tikting Naing Marbagas Tikting Parjolo Naing Majalo Pasu-Pasu Perbagasomma Stepani Juliani Boru Simajuta Boru ni Amatta Burman Simajuta Nahinan Tubuh ni Inata Rumiste Boru Pangaribuan Ruas ni HKBP Kramat Jati Sianwek Makassar Sada Dohot Orwana Deni Suganda Nababan Ruas ni HKBP Tarutung Kota Distrik 2 Silidung Anak ni Amatta Dahlan Nababan Nahinan Tubuh ni Inata Nuraida Boru Sinabela Pamasu-masu di Patupa di hari Kamis tanggal 3 Juli 2025 pukul sia wib di gereja HKBP Kota. Di pasu-pasu Tuan de Batama saluhut sakap persaripioni nasida. Tikting Parjolo. Naing Majalo pasu-pasu perbagasoma Alfonso Brolin Sihite ST.MT anak ni Amatta Dr. Andus A. Sihite MM Tubuh ni Inata R. Burumanalu Nahinan Ruas ni HKBP Kramat Jati Sianwek Makassar 2 Dohot Orwana Julia Putri Emil Borunenggolan SI.Com Ruas ni HKBP Kebayoran Selatan Distrik Walu DKI Jakarta Boru ni Amatta STP Nenggolan Nahinan Tubuh ni Inata Situa ER Boru Siahan Pamasu-masu di Patupa di hari Sabtu tanggal 5 Juli 2025 pukul 8.30 WIB di gereja HKBP Kebayoran Selatan di pasu-pasu Tuan de Batama Sakap Persaripeon Nasida. Ruas na berulang tahun na papitupuluhon di hari Senin tanggal 10 Juni 2025 Amatta Paruliat Siahan Nungga Gonok Marumur 70 tahun Sianwek Kramat Jati Obartu program ni Huriata Pasahaton ni Huriado Turuas na Marumur 70 tahun Obartu Pangiduan ni keluarga Dang Pola Majalo Ulus Sian Huria Tatangnya Koma Nasida Asadilehon Hahipasod Dohot Gajang ni Umur Dewan Kononia Punguan Inahanna di hari Minggu tanggal 22 Juni 2025 sadarion borhat do punguan Inahanna mangibati Huria HKBP Gedong di Parmingguo pukul 10 WIB nani uluhon ni Inang Pendeta Resort Pendeta Dr. Anna CH Pangaribuan sekaligus pasahat tonhata pertandingan Parpudi Nasida Makobasi di HKBP Gedong Seksi Sekolah Minggu di hari Minggu tanggal 20 Juni 2025 Nanenggro borhat do anak sekolah minggu mulai sia kelas TK satu kelas onom patupahon kebaktian Padang Maringanan di bumi perkemahan Pramuka Ragunan nani uluhoni Dewan Kononia di bidang sekolah minggu
alanii manosoi masohokma jala per minggu di sekolah minggu disadari di sesoma tu anak kota SKM Asamar Pungu di halaman PT Willing di Punggu Pituwi Wuling. Maaf abang. Punguan ina di hari Selasa tanggal 1 Juli 2025 nanengro patupau ni punguan ina do kunjungan kasih tu panti jompo rumah kapel Pondok Gede Bekasi na di Patupa pukul 10 WIB. Seksi perempuan di hari Minggu tanggal 25 Juni 2025 nanengro di Patupa ni seksi perempuan do PHD gabungan Laos diuduti mangapuli itu keluarga Nyonya Manurung baru butar-butar masuk pukul 10.30 WIB maringanan di ruang serbaguna ni Huriata. Seksi di hari Sadarion Minggu tanggal 22 Juni 2025 atau tahun ni seksi perempuan do bajar di Jolo ni gereja asa didukung ma ulau bajar nasidai. Seksi ini HKBP, seksi HKBP di hari Minggu tanggal 20 Juni 2025 nanengro duksipul permingguan pukul 10 WIB patupaoni seksi na Posobulung do pamiliton ketua panitia parheheon na Posobulung alani isosoi ma asalade na Posobulung madohoti acarai jala di Patupa di ruang serbaguna ni Huriata ruas natabba. Di hari Minggu Sadarion tanggal 22 Juni 2025 nunga tajalo gabe ruas ni Huriata ima keluarga Jusri Liberty MC Morakir inatai Resita Boru Siregar dua halak yanakon nasida narosian HKBP Rungkut Resort Surabaya Distrik 10 Indonesia bagian Barat maringanan di Jalan Rumah Sakit Polri Gang Melati nomor 30 B RT 10 RW 01 Keramat Jati masuk Manasida tuwe Keramat Jati tatanya koma nasida anggia gabe ruas namangulu di tonga-tonga ni Huriata. Di hari Minggu Sadario tanggal 22 Juni 2025 nunga tajalo gabe ruas ni Huriata ima keluarga Nyonya Butar-Butar Costa Boruluban Gaul dua halak yanakon nasida Rosian HKBP Sirai Turuk Resort Sirai Turuk Distrik Opat Toba maringanan di Jalan Batu Bulat Opat nomor 24 RT 10 Sada RW 05 Condet Batu Ampar masuk Manasida tuwek Condet Batu Ampar tatanya koma nasida anggiat gabe ruas na mangulu di tonga-tonga ni Huriata. Ruas napida mamuka Minggu Sadario tanggal 22 Juni 2025 nunga pida Huria keluarga MP Simbolo Inata Dumaria Boru Sinurat Sianwek Makassar 2 pida tu gereja GKPI Dumai Kota tatanya koma nasida anggiak gabe ruas namangulu di Huria Naibarwi. Parguru Malua angkatan tahun 2025. Di hari Minggu tanggal 22 Juni 2025 pukul 14 WIB di Patupaon ni Huria do ujian tertulis Tuyana Kota Parguru Malua Laos diuduti gladi kotor. Dapat dua di hari Jumat tanggal 27 Juni 2025 Patupaon ni Huriata do ujian lisan mulai pukul sia WIB sahat tunas sidung dohot gladi bersih di Patupa pukul 15 saat pukul 10 WIB. Nah patoluhon di hari Minggu tanggal 20 sia Juni 2025 Patupaon ni Huriata do acara maka tidak kon haprosiao tianakon Perguru Malua jala permingguan masuk pukul sia WIB. Dewan Marturia Sidi khusus di hari Minggu Sadarion tanggal 22 Juni 2025 di perminggu pukul 10 Patupaon ni Huriata do
sidi khusus tu 2 halak, sahalak doli-doli, dohot sahalak namar baju, sian wek rabutan 2. Ima toma siahan, dohot ilnauli boru siahan. Napa 2 hon? Di hari Minggu tanggal 20 sia Juni 2025 nanengro di parminggu pukul 10 bituip patu paon ni huriatta dosi di khusus tu sahalak doli-doli Agung Darmawan sian wek Kramat Jati Sada. Namar lagam petugas kebersihan dohot patupa bunga langgatan di hari Minggu tanggal 20 sia 25 Juni ima sian wek Kali Sari. Songonima saat ni tikting di mingguta sadarion akan aso dijahau di tikting boima tajaha di WA group manang di wik tabi manang website HKBP Kramat Jati. Songonima saat ni tikting di mingguta sadarion. Shalom Horas. Tabigima Kor Sianwik Kampung Tengah.
Ta puji Tuhan ta maret de mahita, uhut papungu pelean, kantong sadaha, dohot kantong sadabi.
Damai di batana sumurung sian salut roha, imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus. Amin. Horas madihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Namale doha murabah. Selamat hari Minggu. Horas. Ido. Malu-malu nang roh tu bagas gereja. Huriana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus hata ni debata imasian Evangelium Lukas bidu walu mamuka maisian ayat 26. Lalu tu tolu pulusia songonoma hatana. Partodi nahodar di Gadara. Marlayar nasida tuluat Gadara, todokon ni luat Galilea. Asadung tardarat ibana dapot sama sada halak isini hutai. Partodi nahodar. Nunganania leleng na dang olobe marabit. Jaladang olobe mian dijabu. Diaka parbadaado ibana. Alai di sidi ida Yesus mangangguhi ibana manukap di jolona. Jalagogo ma suarana madok marhua ho tuahu Yesus anak ni debata na sun timbuli. Welek heleko unang ahu warsaki. Ai di doko Yesus doto dinaho dari ruar sian jolmai. Nunga jot di soroi ibana. Gabe diratei jala dibeako halak ibana laho mangaramuti. Alai dirapui to di ido aka ihot i jala di hida ibana tuha longonan. Disukun Yesus ma ibana ai ise guarmu gabe di dokma loksado guarhu. Ai torop do to di najahat sorang tu ibana. Laos di elek-elek nasida ibana. Unang dipaksa nasida turun tu banu turun. Alaya dong madisi di robeani pinahan sapunguan nabalga na macapali gabe dipangido asa di luas nasida mamongoti akai jadi diului ma gabe ruar matod dina jahati sian jolmai dibongoti ma akka pinahani jadi marburbur ma nasapunguan pinahani sian rura tu tao laos mate mogap. Alai
dung diida aka parmahani namasai mapurus manasida. Di barita homai di huta dohot di akaladang. Gabe ruar ma nasida marnida nang masai. Didapot toma Yesus jadi cupang nasida mahalak na jahati marabit jala maroha. Hudul di lambung patni Yesus. Jadi hatahu toma nasida. Alayaka namarnida saido pabuahon tu nasida pangalahon ni hama malum nina sorangan sinorangan ni akatodi nahodari. Jadi dielek-elek nasida saluhut pangisi ni luat humaliang gadara ma ibana asa sumurut sia nasida. Ai biahaton situtudo nasida. Las bongot tu parauma ibana laho mulak. Dielek-elek halak na tinarikon ni todina jahatido ibana naeng dongananna ibana nian. Alai di palaho do ibana ninnama. Muli maho tu jabum. Pajojor masaluhut nabinahen ni dibata tuho. Jadi laho do ibana dibaritaho ma disadok hutai nasa nabinahen ni Yesus tu ibana. Perlu do pasatonami dia tulu prusiai muli dang tu anak boruon alai madok pulanglah. Ima sahat ni trupuki. Huriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus peristiwa namasa di luat Gadara. Ima sada peristiwa na populer doon di Bibelta. Di Palua Yesus sahalak partodi nahodar. Jadi on identik do luaton di pikiran tutodi nahodar. Tempat ini penuh setan dan iblis. Tidak mengherankan sekali. Ai holan tu sahalak colma pe boi songgop maribu todi nahodar. Alai so tunggabe gumodang talehon roha doho pikirata manginang. Tu todi nahodari laho hita mangatusi turpukon. Sasitongna peristiwa na dipalua Tuhan Yesus partodi nahodar. Ido gabe tanda, ido gabe bukti. Itulah yang menjadi bukti Yesus berkuasa atas segalanya. Amin. Pabua dau gumugu jala marhuaso tuata Yesus sian akatodina hodar. Tung songo dia pe rumangna dohot gudangna. Jadi jangan takut hidup. Ido neng dohonon turpukon. Perbegu doina. Ape hamu parhapor siaun di Yesus Kristus. Alai dang berani hamu menantang ibana. Ido neng dohonon turpukon. Ahado nana yang dohonon ni turpukon tu hita sasitongna di zaman modernisasiun tahe. Apa yang mau dikatakan ini sesungguhnya? Di zaman modern kita ini. Zaman digitalisasi. Raadong madok dang disonggopi todina hodar beahu. Ada mungkin yang mengatakan demikian. Saya tidak ada pernah datang roh jahat kepada saya. Idora padok ni halak. Sitong do dangadong do petar bereng di partikianon na sinonggo panito di nahodar. Songon namasa di turpukon. Alai adong do alaina. Ikom manat do hita amanginang. Ima alaina. Kita harus hati-hati, be careful. Hati-hati. Sama seperti lagu anak kita sekolah minggu. Hati-hati pergunakan tanganmu, pak-pak menyetukan. Hati-hati pergunakan kakimu untuk melangkah hati-hati. Di pahehe ni jolma nanaing paluahon hasi pilebiguan no jolu. Sarana parhehe ni agama parmalim
pahehe hon hasomalon najulu isarana mangalahat horbo dengan alasan pelestarian budaya. Di pahehe dorohata asa porsia tu aik si pangulu. Ini masik ini, masik selalu. Orang percaya meyakini ini aik si pangulu. Bo ini nama mbaheni mangulu doho pamalum namar sahid macam patok ni halak. Anggu hita dang bibisongon. Ngatar didi hita. Ngata hati dakon hapur siaon. Tu di bata ama anak do todi parbadia. Dang bu hita. Makka pursiai. Aik si pangului mabahen parmanisan tu dulu-dulu doh buru-buru inna. Buina. Dang adongi. Tak tohoi. Di pahehe rohata asa pursia tu dolok pusu buhit mangido pasu-pasu. Dohot nan lan la akana asing. Ini masih dipercayai, ini masih diyakini. Muluadong na hamatian ama mambahen acara keluarga maka tai ibana dok namudingi bakke. Nggak bisa ini. So ni ma bapa ngalaho ina amang tahi. Dohot tong sipatai sisi tuai dang ulung mamicang. Mulu iba mamicang dihatai manu di sermon. Iya, ini kelemahan-kelemahan parhobas, kelemahan-kelemahan kita semua. Alani dung tabegi hataon, dung tabegi jami taon, iko berani hita mamicang. Dokom mak, tu nama ngulom mak, unang betu namudingi makatai. Na jolo dakwo tu noeng adong roh tu kuburan tiki pasca ilian sigaret. Asa parisa piado bapak konin na. Mate bapak na ibahan di poti naso pinukan di tangan na. Parisa piado amo kon na. Gabi piral. Ibahan garam hamang tahin. Na paling susana ibahen sipatu di poti. Nang mardala ni mora imana tuaha mall kan. Dak foto tiki mangkol holian non oma bah supa sepatu ni bapa onin na amang tahina. Ale mulo dipicak dang mulo hamu. Dohonota do dak sude songoni dak seragam minna. Bahasa saya urusan hita seragam manang seragam. Ala imana si tongna, imana si tutuna. Asa pula mabiar hita. Alani mate Tuhan Yesus bakit sian hamatian sian hamatian jalan mana itu surgo ngatalalui bulan asalku. Para dehon surgo hasonangan saliling-lilingna. Amang inang dang permanen pertibion berarti tidak permanen. Las dibangun kamu istana di Bagas Manang di Tanumunan dan Jakarta martriliunan dang hadung permaneni. Marupa do sudian loli. Salpu pelangit do tano ala yang go hataku dang olo salpu inna Tuhan debata. Ikon hata naido hata ni debatado. Na iko siti opat tagugu gomos sita maniop. Nakin nunga dition paduan suara ina glory. Solapide, mari suang dusudi. Semua percuma kalau kita tidak dekat dengan Tuhan. Solapide, nakin elpiko. Yesus adalah sahabatku. Ikon gawe mia do di parbadia, ikon mia do Yesus di rohata. Dia harus menjadi sahabat kita. Wek tengah nakin ikon sude hita mamuji debata iro na sitong ende sude nakini ima suaton suat me miam mai di bagasan roha nang pikirata mangarajai mai di daging nang pamatakta alanga di urosi todi parbadia daging taon ngasaur todi parbadia ahabe si habiaran.
Dakku boto nuaing adong mabain muse di atas lemari, di kijang ni lemari. Asa mangan opungmu inna. Adong dupe hamu songoni. Bau nang bohong dah. Au boy di bohong ini sianon. Alay de bata dang boy si gabu semuna. Adong dupe sianon. Daung. Sianon. Mulai ate madohonon. Binereng manon Tuhan itu mamereng. Anak nadang ilen mangan, alay begu ilen mangan. Begitu kejam, marniang anak nih, hai olah begu ibain, irana mamili. Huriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus, di pahehe rohata asa porsia, tu dolok pusu buhit menghidup pasu-pasu, do lana akan asing, goar dohita mangulu di zaman 4.0. Di zaman digital, di zaman globalisasi, teknologi komunikasi canggih, HP torop dope na porsia tu na si songoni. Na yang pejabat di mana marguru may mantu santo. Asa uduk sudi asa mamilit. Enggak kau pilih pun aku batu itu memilih. Torinda do. Ima hebat ni wigi. HP zaman globalisasi na teknologi komunikasi canggih. HP torop dope na porsia tuna songoni. Saya dong dope sian halak Kristen Batak nau madai godang basa-basa ni Tuhani naulo mejujur ari. Jamut hita manginang. Nang mulia nakna, nang mangulia nakna muli buruna. Adang denggan hari Jumaat inetung. Gokian isi aka nah unang makina. Adong dupe hamu songonokan, ya. Adong dupe nang amanginangkan, adong. Mulai ate mada, anggo bertahan namu dina swadong. Iko berani amu madok, dadongi arina degga do sude, na tinopan ni debata, hita do na sadinggan, na hita ma. Alani tanda madirim. Na pinaluani di batado ho, na pinaluani mudar ni di batado hita sude, akka perdosa do hita sude, dangadong mardia ibar hita di adopan ni di bata. Semua sama. Pinopar ni si Abraham do sude. Anak ni di batado sude. Anak na pinapasu-pasu ni di batado sude. Na pinilit ni di bata bangso na pinilit ni di batado hita sude. Tamit tomay, amin. Alay unang mamula sing gereja non tema ulat ni may nakita non. Au sanksi dua ba. Saya unang mate mertangi yang mahita. Karena itu perlu kehati-hatian. Ikut jamut dohita. Lahu mangulawan akka ulota aktivitas ta. Saliling mangulu hita manginang. Sotung songon na diturpukon hita. Gabe so taboto marabit jala dang maroha hita. Songon na sinoropan ito dinahodari. Halak nang pinadua nang madai pambahenan ni debata ikon salinay ulokon. Goretok kamu di bagasan rohana pikiran muna. Halak nang pinalua nang madai pambahenan ni debata nang majalo pasu-pasu sian Tuhan debata ikon mamaritahon pambahenan ni debata. Berceritalah kita yang hidup ini, mensyukurilah kita yang hidup ini, yang masih dikasih napas kepada Tuhan, yang merdeka ini, berceritalah kita, Tuhanku, konidotong, debatakku, si paluakku, ibana ma Tuhanku sasadak, na huha porsiai, na husomba, masinggang au tu adupan ni Tuhanku, ibana ma Tuhan nasasi tongna. Na say mangrupiahu ditiki hamaolan na adong hupa adup-adup
ditikina diambati halak au lahum sai marusaha au tuhakku mangurupi au ikon itu dohonon dang lau hamu tubuh subiran dang lau hamu mangului datu. Janganlah, ini zaman sudah canggih tapi masih kembali ke yang lama. Manat ita jamut ikon mamaritahon pambahenan ni dibata hita na tadai di tonga-tonga di bagasta boi sikola ya nakota sian huta hita tu Jakartaon boi mamora hita boi adong rumah kosta gudang ale dak kemar bagi holit tuhuria unang bagi to apalagi tu pandita to beidu dah itu to asai tangnya kon molo lam gorang mangalehan lam gorang pasu-pasu alai lam ditabung hamu baima songoni mai naroyan non tong malu je pandita tangnya koma pandita hamu itu kan ya kita ngomong jujur saja setelah banyak kita tabung di bank itu kita sakit tong mapalo jok kamu pandita kan akaparlah doon apena dia pedang adong ilian tuhuria dangi kita harus terbuka manajemen kita bagaimana nasihat debata mulak matu debata do mual ni pasu-pasui lem matu debata marhite huriana hidot to unang mabiar fokus hita molo tung mangalehon hita otik pe unang pola sudi jadi dermawanlah kita dermawan kecil-kecilan saja pun asa itangnya kon hita lam sehat lam tu ipasna lam ganjang ni umur sudea kaya nakon boy marsikola boy dapot na sini tanitana jadi balance mana molo manajemen keuangan balance mana tuh ibu to padita odo sude narohani halako dorate aku tansi pe ibu to ope ibu to narohan huriana hinolonga di bagasan Kristus Yesus ikon si parbarita hita barita nauli ikon barita honota do pambahenan ni debata tu yana kota nah kau bisa sekolah bukan karena bapak kuat bukan karena opung orang kaya kian bukan tapi berkat Tuhan hidup tong ngaido sulapidi nakina sulapidi mari suang dosa sude ini tuh nah so wedeo do sudi yang wedeo non viral maon wedeo mari suang percuma bahasa Indonesianya percuma do amangina parsuma do sudi dapot hita sudi akka hamorau nasian debata na pinasak ni debatai alai dang mampu hita marbagi mangalehon ujungna saya dauma marsahid lau matu Penang, lau matu luar negeri, lau matusan habis. Otik pe mangaleon tangnya koda asa sehat. Sehat deui. Amin. Sehat deui. Jadi unang pola mah biar hita bugus mulutung mangalean. Unang sorok to dinahodari. Jadi ikon parbarita do hita ikuta barita hodo. Tua kaya na kota, pahuputa, helata, parmaeta, unang gijang rohana to. Apalagi anak sasada imana kan, unang tung gijang rohani parmaeni. Itu to. Saya hola di mana mengatur artani anakna itu to. Jadi manat kita mangina, manat. Jadi ikon tabari tahun di sini. Asa buha roa molosoi beritahon basorok atau dinahodari. Alai molo tabari tahun tapadok songoni marhite poda marhite hata atusan nama. Bah
Dangalani gugu ku HP na rohana. Dangalani utuk-utuk, dangalani sekolah ku HP na timbu S1, S2, S3, S4, S5 do S nasing. Es campur mungkin di sini. Asa tadaw na madirina. Itu tuh. Jadi kung tapagugu do martangiang. Tapagugu mamartangiang pasaton keluarga tay anak kotay pinopartay pahuputay asa toktong di bagasan pangaramution di debata. Ido turpukon. Ido upahen di pabali. Sian sahalaki nakin tu pinahani di pabali na sorok todi na hodari tu pinahani daksi dohonon BABI ilang katanon lias me samar siajar torna asing pinahan do di bahasa Batak pinahan luwina alani mah huriana henolonga di bagasan Kristus Yesus beta tabarita homa dinamula ita non tabarita homa barita nauli barita na dingkani nasiat debatai debata do hape mual nguluta sakro di ujung nguluta tong debata mamasu hita amin martang yang mahita Maulia tema Tuhan debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami asidot holong ni rohab dot tinggal di basam nasiat tong ho Tuhan mangaramuti nang mamasu hami uhamur teo nami Tuhan salut na Tuhan di sudi dinggani basam nangi pasato tuhami ganup marsada-sada alai saya jari mahami Tuhan laho patu pohon nasana dinggan dohot Tuhan mangulahon sudi aka ulon na pinasahamu dihami sebagai ama sebagai ina sebagai anakon nang sebagai permain nang hela nang sudi tahe Tuhan sebagai jolma na pinilipmu na pinapasupasumi ajari mahami Tuhan mamake partikian nami lapang makahunguluhon ngulu nami Tuhan asa unang marisuang ala itu tuh gabi bermanfaat mahami Tuhan asa toktong mahu Tuhan paingot to kami di sudi gulmet ngulu nami na hodo Tuhan debata nami na mangurupi kami pamonak kok kami sian arsak padila nami tangis nami igatiho saluhut na Tuhan dia pulih ho kami saluhut na ido nahu mengeteo rohan nami Tuhan di bagasan parminggu sedarion hatami Tuhan mian mai itu bagasan rohan ang pikiran nami mangarajai kami doktor di mangulusi daging ng pamatang nami Tuhan asa toktong kami monang maralohon asa najat di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami lupa zatai madungan nami sapor siaon dina marsahid do penasida di rumah sahid naup nami ima Tuhan Nyonya Siregar berupa pahan wik Kramat Jatisada di RCM Maria Juliana Doroti Utauruk Makassar Sada Rumah Sakit UKI Nyonya Hasibuan Boru Siman Juntak BS Taman Harapan Rumah Sakit Restu Kasih Rosmawati Boru Tapea di wik Duku RCM Henry Simon Gultom wik BS Taman Harapan Rumah Sakit Hermina Gabriel Tambunan wik Cililitan Besar Rumah Sakit Hermina saya hormat Tuhan nama masuk ke dokter tangan yang perawat yang sudi yang berusaha Tuhan mananggal hon sahid ni pasienna asa buina sida mulak jala di bagasan pemulihan homa mangalehon Tuhan imahai pason nasikop asa buina sida beraktivitas asa buina sida Tuhan mangulaun na Tuhan songona somal diulauna di nguluna Soaksoni akan namasa dohot nanay si pamaso ni huriam. Say homa Tuhan na manggundungani paralum nang ruas ni huriam. Asa Tuhan rap mangulahon di bagasan asidot holong ni roham. Pasu saluhut namin na pungon Tuhan. Sesa dosa namin na gudangi. Unang terlambak kapas-pasu ning pasatong tuami. Ganup marsada. Om matang yang nami elelek nami Tuhan nang sumbo kami marhite-hite gorenakmu. Yesus Kristus Tuhan nami martangi yang kami Tuhan. Amin. Ta puji tuata maridihita los tapasak ma peliata. Tuhan
Yesus do pamalum rohake. Jongjong Mahamu. Tatangnya koma peliata ale debata amanami na di banua gijang hodo haroroni saluhut si lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus upasat hami ma siana nilehom itu hami pelianami tuho
Sai jalu mai gabe uap na usus di julum. Pasu-pasu mai jala ramuti. Asahu parhasi yang hami pilianon. Patimbulhon harajaumu. Di tonga-tonga ni uriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutadahami. Godang nisi lehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ni lehon mitu niro di pamataku. Ale amanami na di banwa gijang, sa pinarbadi amaguarmu, sa Roma harajaumu, sa saot malo monroham di banu tongon songon na di banwa gijang, lehon matuhami, sadarion hangulua siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami, unak kami togion tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho. Di sondakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaur homadamena tuton tim. Amin. Huriani tuhata tadok matu Tuhan debata boi tamarsaur di bagas curuna di bagasan ipason. Horas Salum. Jatuh